い、先週が複合過去について学びました。エートルもしくはワールの動詞を使ってそれプラス過去分詞で過去の何をやったことがあるとか過去の習慣を話すことができます。で、j'ai déjà mangé du foie gras。私はもうすでにフォアグラを食べたことがありますという意味です。コンサっていうといつですかってことで、コンサっていうのはさっていうのはこれ前の文章全体を表してるんですけど、いつですかって。そうすると、quand j'étais au lycée。コンっていうのは過去の状態のことです。半過去形って。when I was in high school とか。when に当たるもんですね。英語の。quand っていうのは、quand っていうのはいつってことで、j'étais au lycée。私が高校の時。で、こっちはje suis allé en France。私がフランスへ行った時のことです。il y a っていうのは前。trois ans。3年前。il y a longtemps。ずっと前ってことです。出てこないので、じゃあ次行きます。本当に出てこない。出てきました。au lycée, au collège, 高校で、中学で、à l'école primaire, 小学校で、petit, ちっちゃいってことですけど、これじゃなくて、 petite, こっちか。こっち出てない。これですね。はい。j'ai déjà mangé du foie gras. フォアグラを食べたことがあります。いつ？ Quand j'étais au lycée, 高校生の時です。quand je suis allé en France, フランスに行った時です。il y a 3 ans, 3年前です。il y a longtemps, ずいぶん前のことです。これがちょっとまだ説明してないんだけど、これ高校でってことでね、ジェテっていうのは過去の状態でこれを半過去と言います。これはまた新しく覚えなきゃいけない動詞の活用なんだけど、ジェテ、ジュエテ、ジュエテ、入れて、エレテ、ヌゼチオン、ブゼチエ、イルゼテ、エルゼテという半過去形なんですけど、コンジェテっていうと過去の状態を表す。私は高校の時にという意味になります。これやったので、じゃあ、あとここのワークブックをやってください。はい。じゃあ、今日のここの説明は、その後でちょっと待って、これ前に。はい。じゃあ、ここ行きたいと思います。じゃあ、ここを一緒に聞いてみて、入れてください。Tu es déjà allé à l'étranger, Fabien? À part le Japon, bien sûr. Oui, je suis. ごめん。ちょっと切れちゃった。Tu es déjà allé à l'étranger, Fabien? À part le Japon, bien sûr. Oui, je suis déjà allé en Australie. Ah bon? Il y a longtemps? はい、入れてください。Oui, quand j'étais petit, avec mes parents. Et toi? Moi, je ne suis jamais allé à l'étranger. Mais j'aimerais bien aller en France. Ah bon? Et est-ce que tu as déjà mangé des escargots? Non, je n'en ai jamais mangé. Mais j'ai déjà mangé de la bouillabaisse. Ah, quand ça? Il y a 2 semaines, avec ma copine. Nous sommes allés dans un restaurant français pour mon anniversaire. C'était très bon. はい。ちょっと訳、tu es déjà allé à l'étranger, Fabien? ファビアン、あなたはすでにって、デジャってすでに外国に行ったことがありますか？アパーっていうのは以外にってこと。日本以外にもちろんです。だから多分日本にいるんでしょうね、今ね。日本以外にありますか？もちろん。Oui, je suis déjà allé en Australie. はい。私はすでにオーストラリアに行ったことがあります。あ、bon? Il y a longtemps? ずっと前のことですか？ Oui, quand j'étais petit avec mes parents. 私がちっちゃい時、両親と行きました。あなたは？ Moi, je ne suis jamais allé à l'étranger. 私は一度も海外に行ったことがありません。Mais j'aimerais bien aller en Chine って言ってたかな。中国に行きたいですっていうことになります。Ah bon? Est-ce que tu as déjà mangé des escargots? ごめん、フランスだね。Mais j'aimerais bien aller en France. フランスに行きたいと思っています。Ah bon? Est-ce que tu as déjà mangé des escargots? エスカルゴをもうすでに食べたことがありますか？ Non, je n'en ai jamais mangé. 一度も食べたことがあります。Mais j'ai déjà mangé de la bouillabaisse. ブイヤベースなら食べたことがあります。はい、いつですか？ 2 週間前です。私のガールフレンドと食べました。フランスのレストランに誕生日で行